Da visita é responder a unha invitación que me fixeron os representantes da empresa e para min é un motivo de satisfacción ver unha empresa galega que aposta, e nunca mellor dito, por a internacionalización e por a innovación. Creo que esas son as dúas claves de éxito que leva conseguido esta empresa galega, pero xa unha empresa consolidada a nivel internacional. Si mal non recordo, está en Tailandia, está en Marrocos, está en Cabo Verde, ahora me dicen que tamén vai para Seychelles. Bueno, pois a verdade é que eu creo que tanto a pesca como a acuicultura poden entender que aquí en Galicia teñen unhas empresas de transformación que están apostando pois por manter a innovación como elemento fundamental que nos diferencie dos demais países. Estamos apostando por a calidade, o podedes ver, estamos nunha empresa que ten todos os seus produtos certificados e polo tanto eu creo que a verdade é que nada mellor para a consellera do Mar que visitar unha empresa que reúna os exemplos do que nós, en teoría, queremos facer con todo o noso sector pesqueiro. Apostar por a calidade, en primeiro lugar, a internacionalización e a innovación. Son as claves, eu entendo, do desenvolvemento a futuro desta actividade. Algo máis? Eu quería preguntarle por outro tema. Bueno, primeiro acabamos con... Nada, esta invitación á conselleira. Bueno, básicamente ratificar lo que nuestra conselleira dice. Atún es un proyecto que se basa, pues eso, en el know-how y la tradición, transformación de productos del mar gallegos, en todo lo que la industria gallega ha aportado y sigue aportando, bueno, pues al sector de los productos del mar, junto con la capacidad extractiva de unos socios, una flota atunera vasca muy importante, con todos sus productos también certificados, y bueno, con esa unión y con esta empresa lo que tenemos es una vocación y un proyecto exportador, sobre todo y basado en productos de alta calidad, como decía Rosa, sostenibles y destinados a mercados que buscan un producto de calidad con garantía de sostenibilidad social y sustentabilidad pesquera. Esa es la idea. ¿Dónde vendéis principalmente? Pues mira, el 70% de nuestras ventas en el último año fueron en Europa, fuera de España, y norte, o sea, norte de África y Europa, sin contar España. Lo que es el mercado español es un 30%. Pues vendemos en Francia, vendemos en Italia, vendemos en Portugal, vendemos en Marruecos, en Argelia, en Túnez, vendemos en países árabes también, estamos comenzando a vender en países árabes. Bueno, en todos los mercados que demandan este tipo de productos, de alta gama y con una calidad indiscutible. ¿Cuántos empleados tenéis en esta planta? En esta planta ahora hay cerca de 260 personas trabajando. Ya tenemos puntas en que llegamos a 300 personas, pero aquí tenemos 260 más o menos.